Bonnie, il y a un bruit. Quoi ? Non, il y a rien. Quoi ? Oui, il y a un bruit, je dis qu'il y a quelque chose. C'est une chèvre. Et alors enlève le cadenas. Eh ben alors c'est le vent. Hein ? Ça, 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 ça. C'est un bruit humain, ça. Non, moi j'ai rien entendu. Oh. Et alors tu t'en fous ? Tu dors ? Tu dors ? Tu t'alarmes pour rien, Claude. Assassiné dans la nuit. Déchiqueté dans le lit. Maman, oh, Claude, tu spasses ou quoi ? Je suis pas rassuré. Non, je te jure, Claude, c'est la dernière fois qu'on regarde un film de zombies le soir, hein. La dernière. D'accord. Oh. Qu'est-ce qu'il y a ? Y a rien, y a rien, y a rien. J'ai envie de faire pipi. Je peux ? Hein ? Oui. Voilà. Je viens avec toi. O Ghjò, s'è tù ti pigli 100 milioni à u lottu, chì ne faci tù? 100 milioni? Iè. À prima di fà mi una festa di quelle cun tuttu u paese, và bè? 3 ghjorni, à beie, à cantà, cumu? È dopu? È dopu mi facciu u giru di u mondu cinque volte à fila. Dopu mi pigliu a so Cadillac longa quant'è oghje è dumane. È dopu mi pigliu un casamentu in paese, mi stò tranquillu. Ùn hè digià ciò chì t'hai? Jojo Vegas, a so Cadillac, eh! Ridi, ridi, ridi. Ma tù chì ne farebbe di 100 milioni? Eiu? Eiu mi compru un'isula. Sì digià nant'à un'isula. Vogliu dì un'isula per mè solu solu, eh. Aiò, sì megliu quì cun tutti i to amichi. Eh, ma a Corsica ùn hè micca à vende. À vende nò, ma à cumprà sì. Aiò, pigliati piuttostu un casamentu vicinu à u megliu. Hai ragiò, vedi? Cusì ùn travagliu micca è a mi scialu. Voilà. Ma senti, ùn hè micca digià ciò chì tù faci? Ah, iè? Hai ragiò, mì. Hè sicuru, oh, chì n'emu à fà noi 100 milioni? Emu digià tuttu noi quì. Ch'elli si tenganu! Personnel royal. Ci credi tù à l'OVNI? Oh, à l'OVNI ci credi? Ùn la sò. À volte sì, à volte nò, dipende. Cosa dipende? Dipende di l'OVNI. Ma cosa dipende di l'OVNI? OVNI hè ogettu vulante non identificatu. Quissu ùn ci credu micca, eiu pinsava omu virile non ingagiatu. Mì, m'hà mandatu una merzana è un pivarone. Serà un OVNI chì piccia focu. Et chaque année, nous mettons en place une politique environnementale qui donne des résultats incroyables. Alors permettez-moi de vous dire que je trouve cela honteux, oui, que nous ne soyons pas invités au comité écologique intervillage. Hein, ça ne se passera pas comme ça. Voilà. Oui ? Ah. Oui, c'est ça, voilà. À bientôt. Voilà. Alors ? Alors quoi ? Ben, il a dit quoi ? Que les invitations n'avaient pas encore été envoyées, Claude. Parce que... Quoi ? Ah, bon, ok. Avà aghju trovu una donna nant'à internet quant'è à mè li piace. Avà aghju trovu una donna nant'à internet quant'è à mè li piace. Oh, mi piantu appena di fà pappagallu è ripete tuttu. Oh, mi piantu appena di fà pappagallu è ripete tuttu, oh. Eiu, cù e donne, sò una nerpia è ùn mi ne facciu micca. Ah, bè. Bè, quì sò cuntentu chì infine chì tù dichi a verità, bè. Un corpu cusì, Jojo và à ritruvà Sophie Marceau, và, và. A trova u scià da sottu, a trova. Sai, o Mona, à volte mi si pare d'ùn esse micca capaci, vedi? Chì pudia avè fattu altre cose chè vende sti fiuriacci secchi. È po, vecha figlia à i mo anni, tutte e mo amiche si maritanu. Tandu mi dicu ch'aghju mancatu qualcosa, vedi? Averebbe fattu megliu di stà à a mo cità, micca in paese. Sò persa. Disgraziata! A mo video hà fattu solu 50 visti in 2 ghjorni è 10 like! Mì, Paulona, ùn aghju micca messu l'hashtag! L'hai fidighjata tù, eh? Mancu tù l'hai fidighjata! Ùn và micca! Ùn la vedi chì sò male? O Luisa, parlu cun tè! 12, 13, 14, 15 è 16 è 17. Cosa cuntate cusì? Hè Madama Mancini chì alza à mè, vedi, face entre è sorte in casa soia senza sapè induve ella và. 18. Ùn hè micca di ride. Ùn ridu micca, nò, custatu. 20. Vulerebbe avè eiu a so età. Mì, mì, chì sò donna. Induve n'era quì, oh, 12, 13, cosa dici? Nunda. Ah. 12, 13, 12.